Muab rau peb los peb yuav ua tau no peb lees thiab na. Cov noj niam cov no xwb tus sab liab, tus niag Xaiv Kaus niag Xov Thiab lawv cov niag qias neeg no, tus niag Tim Fab Kis, niag Kos Laus lawv cov no, yog lawv muab xwb, ntshe Tswv Tub Khuv Vam Txoov thiab Neej Tswb thiab Xis Xoo lawv thiab kwv Lauj Kiab Toog, puas leej twg tso cai rau lawv muab thiab no na? Ne, koj ntsia seb Kos Laus tsis tau lawv kham xaj ntawm luag Kos Laus cia li coj tub rog tub tua kuv, koj ntsia seb tej zaum Kos Laus pob ntseg yeej qab ntsej ua qaum ntsej lawm thiab. Kwv Lauj Kiab Toog thiaj li cuag li nws, cuag li nws tuag lawm thiab. Zoo li ntawd na. Mas ua neeg nyob no mas luag hais tias nws muaj nws tej laj khab os kwv Lauj Kiab Toog. Es cov nyuag qias neeg no xwb tuaj mus hais xwb mas peb mas tsis lam tau ntshai leej twg. Yog hais tias hnub twg yog hais tias nais phoo Vaj Pov cov tub na, mas hais tias nom tub na tuaj hais ib los tej zaum peb tseem yuav mam li ua zoo mloog consider seb puas yog los tsis yog, txaus yuav los peb mam yuav. Yog hais tias tsis txaus yuav na, muab hais lo lus meej tseeb kiag na, qhov no mas muab ua example na kwv Lauj Kiab Toog na. Kuv lo lus kuv hais tias leej twg coj mus ua qhov zoo ces ua ntau npaum li cas zoo npaum li ntawd. Yog coj mus ua qhov phem peb cov tub mam tau qab, tab sis peb cov leej twg coj mus ua phem los peb tso cai ntxhuav tsis tau qab ces kuv twb tsis yuav thiab ne Lauj Kiab Toog ne. Ua pej xeem Vaj Pov no twg twg na, Khoov Sawv Luj Yim mus muab kuv txiv Vaj Pov no ua ib tug dab phem coj los mus dam, tua neeg dam neeg caj dab ua dam pej xeem Vaj Pov caj dab los yeej tsis txhaum no ces hais li no kuv twb tsis yuav lawm thiab ne, kwv Lauj Kiab Toog ne. Yog koj los koj yeej tsis yuav tib yam ne. Ces tus tib neeg yog coj li no tuaj twg twg yuav yuav thiab no na. Ho tus uas yog hais tias li nais phoo Tub, leej twg muab tus nais phoo Quab Yum ua tus dab phem tom neeg ntag nws yeej yog hais tias noj hnia qees ntag, zom hnia zis ntag, leej twg tso cai rau nej? Peb txiv yog ib tug tib neeg zoo, peb txiv hlub pej xeem Vaj Pov, nej ua li no mas tub qaug peb. Nyob li xab maim ua ntej 75 mas ncaws ua nws ziv dim ntso hauv ris ntag no ces kuv yuav ntag lauj kwv Lauj Kiab Toog lauj. Nyob lub teb chaws no los nws yeej ua li luag hais, txaus hais li cas los hais kom cov nyuag ntsej muag tuag ntsej muag qias uas muab tej nais phoo Vaj Pov ntawd Quab Yum ob tug dab phem ntawd kom tsum mus no ces kuv yuav thiab ntag na. Kuv tsa tes rau thiab ntag, nws zoo li ntawd na Lauj Kiab Toog es tso rau nej. Yog mas, koj cov lus koj yeej yog. Qhov peb txheej tua sib thib tej cov lus zoo huab cua no mas nws, peb yeej to taub lawm hais tias thaum peb puab teb chaws, peb lub teb lub chaw lawm peb sawv daws tuaj nyob tim no, peb yog ib tug pej xeem Amelikas xwb, ces yuav tsa nom tsa tswv uas kom raws txoj kev tiag tiag ces yuav tsum yog luag cov nom cov tswv nyob rau lub teb chaws no. Tej no peb yeej to taub. Tab sis nws seem kev seem cai uas peb ho yuav tau los tawm tsam lawv cov neeg no, vim cov neeg no nws tuaj txog tim no los nws tseem tuaj siv pha deb kas zoo li ntawd, tseem tuaj caij tsuj tib neeg, tseem khav ntaus khav tua tib neeg, ntxub leej twg los tsis hlawv xyab hlawv ntawv kom luag tua. Tej yam zoo li no no ces peb thiaj li los nrog lawv sib tawm tsam. Ho hais txog lub sib thib, hais txog lub nom lub tswv mas yeej to taub heev lawm. Neb txawm yuav yog hais tias tej qub nom qub tswv ntawd yuav tuaj tsob txab rau leej twg, yuav tsim tsa leej twg ua nom ua tswv los lawv tsis muaj qhov hnaj uas yuav los tsa tau ib tug twg ua nom ua tswv lawm. Tsuas yog lam tsa nyob rau hauv peb Hmoob lub neej thiab peb Hmoob txoj kev sib coj kev neej kev tsav hauv Hmoob xwb, ho peb siv tsis tau rau saum luag lub teb chaws no lawm. Ces txawm hais tias lawv yuav muab rau peb thiab tsis muab los yog lawv ho nab thim peb los peb kuj tsuas yam li yam khoom ti uas yog ho muaj ib qho khoom ti rau peb los peb tsuas zoo thiab tias ua tsaug khaws cia rau ntawd saib qab muag xwb, tab sis peb yeej paub hais tias siv tsis tau. Tab sis qhov peb tsis nyiam thiab qhov peb tsis nyob hab ces yog qhov uas lawv no mas muab qhov am naj muab kub thaum ub cov tuaj txaij txuj sawv daws yuav tau rov tham tuaj los. Qhov no mas peb yog qhov uas peb los tsis tawm tsam koj, lwm yam mas peb tsis nrog lawv txeeb li na. Peb tes peb tsis txaus siab rau li niam Zeb Thoj Zeb Yaj lawv cov uas nyob thuam niam puas Vaj Pov no los tej yam no. Peb tuaj tham zaum no peb tuaj tham tham nab peb yog ib tug pej xeem Hmoob Vaj Pov zoo xwb. Peb twb tsis tau ua li koj hais, peb twb tsis tau hais tias yuav tuaj tiv thaiv niam puas Vaj Pov tso, yog has tas hais tias peb yuav tau sab nraud nyuj kom tau dab tsi. Tej no peb txawm yuav tuaj sib cam sib ceg nrog tus tib neeg ntub nraug niam puas Vaj Pov npaum li cas los yeej tsis muaj ib tug twg yuav chob ib lub sab nraud rau peb ua li puas tas li kuv hais ntawd. Tuaj txog lub teb chaws no hais txog lub no ces lub sab nyob tsis yog Hmoob yuav los chob tau rau leej twg, yuav tsum yog nom tswv Amelikas luag thiaj chob tau rau neeg lub teb chaws no lawm xwb. Ces kom lawv ib tug to taub qhov no, peb los peb yeej to taub, peb tsis yog tuaj yuav nrog lawv txeeb no ib qho dab tsi no. Ces cov neeg ruam no ces nws cia li lam tau lam ntshai los tau lam xav li ntawd ces nws cia li ua tsuag tsuag lauj, tsam no niam puas Vaj Pov tso peb tseg lawm mas yog peb tsis ua npaum no mas ib me ntsis mas npaum xya xeem no mas yuav los txeeb lauj no ces cia li vwj vwj ces cia li tuaj hais tau tej lus uas yuav yuam kev ces thiaj li muab teeb meem los txog li hnub no. Cov ncauj lus no thiaj sib tawm tsam txog theem khab ua li peb niaj hnub tham kuv mas Vaj Pov no thiaj li hawv yuav coj Vaj Tham Koj Mab lawv cov qub tub rog yuav coj Vam Txoov lawv os, Vaj Tham Huam Laus cov qub tub rog, Vaj Kos yuav coj Vaj Kos cov qub tub rog mas nws los mus tsis qab no thiab. No thiaj yog qhov tias yog npaum li no lawm ces peb thiaj yuav tau nrog lawv sib hais tias coj yuav tau nrhiav cai thiab os. Yam li no kom sawv daws thiaj sawv daws to taub txog. Tso rau nej. Ua cas no kuv thiab. Ok, ntawm qhov nej tham txog ntawm qhov uas hais tias muaj cov txiv neej tuaj txhawb ntawd mas yeej lawv tsis xav txhawb tus pog tsis ntiab no, tab sis lawv taum, lawv cov neeg mas lawv muaj ib txhia neeg mas lawv taum. Yog tus pog tsis muaj zog lawm ces lawv yeej taum rau tias kav tsij ua nej txoj hauj lwm ua yog no rau. Tab sis mas thaum pog lawv qw qw qw, yog pog lawv ua tsis tau dab tsi lawm no ces ib ce me tuag ntsia tod thiab no. Yog pog nej neeg pab no ces lawv tuag ntsia tod tas lawm no. Zoo li thaum uas ntawd na, ces nws tias Hmoob Vaj tawm xwb no ces thaum ntawd ces lawv ua Hmoob Vaj tsis tiag tas lawm no na. Tab sis yog thaum uas ua ntawd mas ib tug ua tuaj ib yam nkim ib yam yog yuav tuag tiag tiag mas zoo yog lawv ntsia thaum uas yog tias Muas Xyooj muaj, lawv tau muaj zog tias lawv yeej tias ib ua tiag nej yeej ua tiag, lawv ntshai nyob tias tsam lawv ib co neeg uas xub xub ua ntawd mas lawv muab ua ua puas pem tas neeg tsis ntseeg lawv lawm na. Ces tam sim no ces kuv li tau xav hais uas ntshai hais tias cov neeg no tsam lawv sawv tshiab los li no ces neeg yuav ntseeg lawv ces lawv hais dab tsi los neeg cia li, cov neeg no yog neeg tshiab tsis tau dag dua ces tsam neeg lam cia li ntseeg lawv. Ces ua dab tsi los yuav muaj zog ces ntshe yus cov neeg uas dag dag nyiaj kam noj no ces neeg yuav tsis yuav yus los neeg yuav tsis ntseeg yus los. Ces taum rau pog Maiv lawv, xav lawv mas lawv taum pog Cib lawv. Tab sis mas thaum taum pog Cib lawv yog pog Cib lawv ua, yog pog Cib tias yog Hmoob Vaj txhawb pog Cib lawv tiag tiag lawv yuav muaj zog no lawm xav lawv taum tes lawv tias lawv li lawv tsis quav ntsej thiab no kom Hmoob Vaj txhob txhawb lawv thiab pab niag pog Cib Ntxhiab tod thiab. Hais tias lawv pab niag lawv maum dev na, maum dev cov twg xwb tsis muaj leej twg thiab, ces maum dev tsis muaj zog thiab. Ces ua li no es txog kawg ces tias cov tseem ceeb tiag mas yeej tseem yog xav lawv xwb no na. Mas li ntawd yog maum dev lawv yeej muaj zog lawv yeej tsis txhawb thiab na. Tiam sis yog thaum uas maum dev lawv saib yog tias Muas Xyooj lawv cov neeg muaj zog no ces lawv mus taum maum dev lawv kom maum dev lawv rau siab maum dev lawv sib zog tom sib zog tu thiab. Tiam sis lawv ua mus ua los no maum dev lawv tes tau thiab. Ua cas twb kom mus ua li ntawd no, ces maum dev lawv coj ib niag aub vwm uas lawv muab taus taus yuav tua no tuaj nrog lawv tu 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 txog kawg no niag aub vwm ntawd tias pais coj cov Hmoob Vaj tuaj no ces maum dev tsis siab cev tes thau tom cev tes mus thau pem qhov quav na, ua cas khiav tas tsis nyob li. Lawv cov phub nom phub tswv uas koj hais ko thiab kuv hais ko los no mas lawv cov no, lawv yeej muaj tshoob siab phem li uas koj hais ko. Tsis hais pab twg, tsis hais niag tsov tom niag mus dev li tim no li los yog niam pab lwm qhov twg li ntawd. Lawv pab phub nom phub tswv no no mas lawv ua li yog Hmoob pheej hais lawv mas zoo nkaus li pab niag dev uas yeej ntsia ntsoov seb cov npua twg tshom yuav tau noj no na. Lawv cov niag dev uas ua li lawv hais npua tshom dev noj no, ces lawv yog hom niag dev li ntawd na mas thaum luag mus tshom ntawd mas nws tsis kam mus nrog luag tshom laj kab tshom uas luag tab qub tab zoo li os, tab sis mus ntsia ntsia ho npua muab tshom tshom to ces me nplej pob kws tshau lus los no ces nws mam ua nyev mus. Mas pab niag phub nom phub tswv no lawv muaj ib lub niag siab phem zoo li ntawd. Neb tem yog lawv tus ntxhais huab tais ntawd los yog lwm xeem los kav liam, lawv ua li koj hais os. Thaum tseem saib zoj tias tseem yuav tsis tau lub no ces lawv tsis ntsia, lawv tsis quav ntsej los li na. Tab sis muab ntsia ces ib tug nkaus los tab pob kws niag mus npua ntawd muab tshom tshom, yam li pheej zuj zus los lawm lauj no ces sib ua zom zaws tuaj, pib nyob tom koj qhov quav ntawd no tas. Qhov no mas lawv cov nom no mas lawv coj li ntawd os. Ho yog luag ua txim yuav tsis tau ces tsis lees paub ntawd lauj, cuag tua li ntawd zoo nkaus li tsam no, koj saib tsam no mas cov tua tseem mus ntiav, tseem lo daim niag qaib ntiav na, tseem ntiav laib lawm. Tsam no cov niag phub nom uas pheej ua teeb npua tu no mas tsam no koj mus ntiav lawv mas ntiav tsis tau, ntiav niag tua tseem ntiav yooj yim dua. Tsov tom no mas lawv coj zoo li no. Vim zoo li no lawv yeej tsis pom qhov yog thiab tsis yog, lawv zoo li pab niag dev li kuv hais no xwb. Luag npua tshom tau qhov twg ces mus, yog npua tshom tau ces mus tom npua kom npua khiav tso mus ua noj. Yog npua ho ua tsis tau no los nws yeej saib npua tsis ciaj tsis ciaj xwb. Ces cov niag no ces zoo li ntawd, nws tsis xam maj yuav los mus kho tau laj mej pej xeem, coj tau laj mej pej xeem li. Twb yog tseem yog cov niag uas zoo li kuv hais no xwb tseem mus zov luag noj nrhiav luag noj. Cov neeg zoo li no mas cia li coj tsis tau peb Hmoob mus rau ib txoj kev lam meej qhov twg, ua li peb hais, hnub no nws kuv Vaj Pov tso sawv daws tseg lawm ces ua li no Pov hais thiaj li tsis muaj ib tug twg nqe qhov twg, tsis muaj ib tug twg yuav yug tau los yuav los tawm tsam tus neeg phem li Nom Pov li lawm. Pov tsis tej yam zoo no Nom Pov thiaj li twb ntsia ua yug tau ib tug twg nqe qhov twg lawm. Tam no luag twb ntsia nug tuaj mus ces yus teb tsis tau. Qhov no los nyias tsov tom, nyias tsov tom dev. Ncaj tias nyias tsov tom dev uas npua tu no mas yog Nom Pov txhob los thab pab hauj lwm tus hauj lwm no, pab no txhob muab Nom Pov tham lais, txhob muab Nom Pov rhuav thiab mas es kom Nom Pov lub qe txhob pais rau ntiaj teb paub thiab mas. Ntshe lawv mas haj yam yuav ntshai Nom Pov lawm. Tsov tom ntawd los cas nws tsis txawj npog nws lub qe li thiab, nws tseem tig tsov taw tuam ntuj los mus thab pab hauv no thiab, pab hauv no muab nws lub niag qe rhuav. Ces thiaj ua nws sawv daws thiaj paub tau nws tias nws zoo li cas no. Yeej yog li koj thiab yawg Lauj Txias Toom, tiam sis nws ho yog li no thiab. Yog yawg Pov no tsis tig los ua li no, peb cov no tsis muab yawg Pov ntxuav ces lawv tsis paub tias koj thiab kuv wb ntse thiab no mas. Ua yawg Pov dag xwb. Yog lawv xav tias Pov yuav Pov los Pov xav tias tsis muaj leej twg yuav hais tau Pov, yuav tsuj tau Pov, yuav ntaus tau Pov, yuav ncaws tau Pov no na, ces Pov muab txum thiab no. Ces yog li no mas thaum cov neeg no ntshai Pov tag lawm lauj no ces yog li mas Pov yuav tsum tig li no ces Pov thiaj mam paub hais tias, o, tus tswv ib co no nws heev tshaj Pov thiab, luag ntse tshaj Pov thiab, luag muab Pov txhub qhov nkuaj tas mas luag lawv taw nti Pov thiab. Nws zoo li no, hais txog ntawm li pas tas nib tham, lawv muaj tsis yuav tsis tas tus, tab sis cov niag uas pheej tuaj ua li lawv ua ntawd no ces nej mloog lawv lub siab yeej phem. Muab niag Vaj Kos coj los tham rau sawv daws tias ntau tus, nws zoo li Paj Xab lauj, nws zoo li niag Nom Huaj lauj, zoo li niag Hmoob Vaj Australia lauj, zoo li niag Hmoob Vaj Nees, Nws mas thaiv nws tij laug, thaiv nws kwv ntawd lauj, mus rau li niag yeeb dub ntawd lauj, ces ntau ntau tus li. Tab sis mas ntawm qhov sawv daws muab coj los ua ib tug qauv rau sawv daws no ces muab niag Vaj Kos. Nej ntsia os, thaum uas lawv yuav siv mus neeg mas lawv muab lwm tus mus siv mus tua neeg thiab mus ua rau neeg. Tab sis yog thaum tau ib yam dab tsi no mas lawv muab hu zog rau ntawm lawv qab taw xwb no na. Kom nej pom hais tias zaum no niag Kos Dag no, nws twb tsis muaj npe nyob rau hauv pob tag paj mab lawv lub koom haum ub tub rog. Tab sis mas nws siv paj mab lawv tuaj tsuj teb tsuj chaw, siv paj mab lawv tuaj hem teb hem chaw kom teb chaws yuav ntxub ces cia ntxub paj mab lawv thiab yuav cem ces cem paj mab lawv. Tab sis nws qhov tsis pab paj mab lawv, nws tsis muaj npe nyob hauv lawm. Yog hnub twg paj mab lawv ua, yog hais tias cov ub tub rog ua tau ib yam dab tsi no ces nws ho tsis siv paj mab lawv lawm, nws ho tsis yuav paj mab lawm. Nej seb, yawg Xaiv Nus lub nyob rau ntawm Vaj Tooj mas lawv muab zais txuas nthi tsis pub neeg paub tsis pub neeg hnov. Vaj Tooj yog tus tuav, mas cov Hmoob Vaj mas nyob rau ntawm lub Vaj Tooj ntawd tej zaum yog raws li xav thiab raws li saib xwb no ces tej zaum cov Hmoob Vaj nyob ntawd tas lawm coob lawm, ces tom paj mab lawv thiaj tsis nyob. Tab sis lawv siv mus ua phev mas lawv siv paj mab nkaus xwb na, thiab lawv siv mus ua rau teb chaws kom teb chaws ntxub li niag Vaj Kos ua na. Tiag tiag mas Vaj Kos yuav tsum muab Vaj Tooj tuaj hem, yuav muab Vaj Tooj tuaj mus tua mus ntaus uas yuav mus ntaus Hmoob Vaj raws li yuav ntaus Nyiaj Huas mas Nyiaj Huas yog ib tug Hmoob Vaj. Yog yuav ntaus Nyiaj Huas tiag tiag mas yuav tsum muab tus Vaj Tooj mus ntaus no na, tab sis nws muab tus paj mab. Ces yog li no thaum sawv daws nthos nkaus cem los yog hais los no ces cia hais tus paj mab xwb, tus Vaj Tooj mas nws nyob tim hav zoov tsis muaj neeg paub no na yog. Yog lub koom haum lub no lawm. Ces yog li no no ces koj muab tso tsis ua li no ces ua li tiag tiag no na. Ces yeej poob li pab thaj paj mab lo lus hais tias, tsav nkim, yog has tas Vaj Kos yuav siv kuj siv Vaj Tooj los as, mus siv kuv tus paj mab ua dab tsi? Yog li no, yog yuav siv koom haum ub tub rog mus ntaus neeg tua neeg txawv cev ntawm peb Hmoob ntawm Vaj Kos no cas tsis siv Vaj Tooj, yuav siv kuv tus paj mab. Ces yog li no mas qhov no yog lub siab lim hiam tais ntuj kawg nkaus tias tshav kawg tias kuv qhia rau nej na. Sawv daws yog tsis muaj tej teeb meem no mas sawv daws tsis paub tiag, lim hiam tag nrho. Txog kos los li teeb txog nej phun Vaj Pov Ceeb Tsheej Nkauj kiag hauv koom paj txuas ntawd, li teeb hais tias yog koj cov neeg ua no ces koj yeej tsis hais ib los li os yawm los. Koj cov neeg noj nyiaj noj txiaj los koj tsis hais ib los li, koj cov neeg ua phem los koj tsis hais. Sab nraud no ces yog hais npaum ub npaum no no mas qhov no kuj tsis yog lawm. No qhov no li teeb hais cov lo lus no rau nais phoo ntawd. Ces nkawd thiaj sib nkaug kiag hauv koom paj txuas na. Ces nim no yus mam muab saib no yog tiag no na. Mas cov neeg zoo li ntawd yeej lim hiam, yog koj saib yog yuav ntaus Nyiaj Huas, Nyiaj Huas yog Hmoob Vaj, ces nws mus muab paj mab hawv mus ntaus Nyiaj Huas no lauj puas yog? Nws muab Vaj Tooj lawv zais tas li lawm thiab no lauj puas yog? Qhov ko twb poob rau qhov uas yawg niag Tsab Tshuv Nus thiab Pov Ceeb nkawd hais ne. Thaum txog qhov tau noj ces tias khiav mus, nej tsis yog Hmoob Vaj na, peb thiaj yog Hmoob Vaj. Tab sis thaum yuav tua neeg ces tias los nej cov Hmoob txhob los, los peb kuv peb mus tua neeg. Mus ua coj 10 tus tuaj na. Tus paj mab ne, cia kham xaj ntawd lauj, thaum ntawd mas cov paj mab kam tsis kam lawm cia li tias paj mab coj 10 tus thiab, kuv coj 10 tus thiab, yog koj puas tau hais paj mab? Thaum no koj tsis, nej hais tias peb cov Hmoob Vaj no lauj, ua cas thaum yuav mus tua neeg no koj coj, tsis yog Hmoob Vaj los koj yuav mus coj mas nej tsis muaj ib tug Hmoob Vaj nyob sau npe rau tom paj mab li lauj. No paub tias paj mab yog neeg hais tiag. Yog mas koj paub tias yog yuav ub no ces nej hais paj mab thiab os, hais vam tsoov thiab los hais mas yuav siab koj thiab yuav siab nyiaj ua neb thiab. Cov lus paj mab yeej hais meej li ntawd ces tej tham li paj mab ces tom paj mab tsis muaj nej ib tug Hmoob Vaj na, yog phun ej na. Yog li no nam Cem yuav ho mus siv paj mab tuaj mus tua neeg. No mas paj mab yog cov nws ho tsis siv vaj thooj no na. Ces nws tau Hmoob Vaj no ces nws siv li ntawd kom ua koom haum kub tub rog no puas los puas tom paj mab lub, vaj thooj lub tsis puas no lawm yog lawm. Lawv yeej tham lais, lawv yeej tham lais paj mab phem kawg na. Zaum no ob no ces ho ua rau paj mab thiaj muab lawv lub qe coj los mus tham tawm thiab lawv coj los koom cia rau vaj ob plan uas muab lub txim tua neeg no coj mus rau paj mab no ces ub, qhov no ces yeej hais ncaj lawv siab paj mab hos. Yeej hais ncaj hais. Tiag tiag mas yog tshuav ob lo lus thiab na, yuav tsum hais tias Yaj Cib los yuav tau coj 10 tus thiab, hais Vaj Tooj los coj 10 tus thiab na, yuav hais paj mab los tau, tab sis hais kom txhua lawv cov kub tub rog ntawd kom tag, ua haj yam ntshai thiab na. Nws txawm cia li tseg ob lub tsis hais no no. Lub uas nws nyob tab sis nws Yaj Cib lub, lub nws nyob tab sis nws nyob ntawm Yaj Cib, tiam sis Yaj Cib lub ces nws ho tsis hais no. Yaj Cib mas tsim nyog nws hais ho. Lub ntawd lub nws tseem kav rau nws tus nais nyob tod lawm, ua cas nws tsis hais lub ntawd lawm, nws mus hais tod lawm, mus hais lwm lub uas tsis yog nws hauv lub cia tus nais lawm. Yog nws lam hais cia Yaj Cib hais tias kom Yaj Cib coj cia cov thab ham ntev tuaj thiab no mas, pem Yaj Cib ces kuv mam hu kiag mus nrog Yaj Cib tham nrog tus twb tau mas. Yaj Cib thiab kuv ib niag dab laug thiab xwb ne. Yog, tham rau too tau ne, tsis xav tso xov rau leej twg. Ces koj tham Yaj Cib ces kuv tham Paj Mab thiab Vam Toov nkawd xwb ces yog kom nkaum qhov twg yom. Ua cas ne, nws ho cav hla, cav hla Yaj Cib tuaj thiab ne, tseem ncaj qha rau tom Paj Mab thiab. Rau qhov tias nws nyob tom Yaj Cib lub na, nws nyob hauv Yaj Cib lub ces nws muab Yaj Cib lub, nws muab Yaj Cib zais thiab nws tsis kam muab Yaj Cib tuaj hawv. Nws tsis kam muab Paj Tooj tuaj thiab, nws muab Paj Mab tuaj hawv no na. Ces nws tsis muaj npe nyob ntawm Paj Mab, nws tsis Paj Mab lub tsis yog nws lub no na. Qhov nws tsis txawj txaj muag yog qhov no lawm na, thiab qhov no nws thuav Paj Mab lawm no na, tus neeg no na, nws lim hiam lawm. Lawv lim hiam rau Paj Mab heev na. Yog no, Paj Mab yog ib tug uas los mus kub siab kawg nrog lawv los mus dim tej hauj lwm no tab sis lawv lim hiam kawg rau yawg os. Tej yam no mas zaum no na yog Paj Mab muab qhia kiag tias lawv ua tias tab yog Paj Mab tau kiag, pov tseem pauv kiag rau Paj Mab xwb ces Hmoob Vaj tawm tag nrho no ces twb qhia rau teb chaws, hnub no Paj Mab mam muab tham rau teb chaws, yog Vaj Kos txhob tuaj ua li no ces yog twb tsis qhia thiab. Yog mas Vaj Kos tuaj ua li no ces yog muab qhia li no ces qhia tias Hmoob Vaj no yeej muaj ib puas siab coj li cas tiag. Ua cas tsis yog tias thaud xwb os, cas txog tav no lawv tseem liab phav puaj li qub no na. Ua cas tsis txaus yus npe tsis nyob tom Paj Mab los ua cas yawg Kos tseem yuav mus luag txog Paj Mab dab tsi thiab no na. Ces hnub no mas twb yog Paj Mab tsis xav rhuav, Paj Mab xav rhuav mas, Paj Mab rhuav mas nws yam txaj muag lawm. Kos laus, koj muaj tus tua dab tsi nyob rau tom kuv, koj yuav tuaj kom kuv coj 10 tus nrog nej mus thiab no. Ua tus sab laj rau kuv thiab lauj, koj puas muaj npe thiab lauj? Lub no mas lawv yeej tham lais Paj Mab, Paj Mab sawv tsis tau li. Ib, koj puas muaj npe nyob tom Paj Mab? Ob, ua li pab pawg neeg ntawm no los yog nyiaj huas puas tau twb ncau ntsees mus rau Paj Mab no na? Nyiaj huas puas tau twb ncau ntsees rau Paj Mab los yog hais Paj Mab lub koom haum? Es nyiaj huas hawv ib lub no rau Paj Mab lub koom haum, nyiaj huas tsis tau tham txog Paj Mab ib los, tsis tau tham lub koom haum ntawm Paj Mab ib los. Ua nws ho yuav mus muab Paj Mab lub koom haum coj tuaj hawv ua dab tsi? Nws ho tsis nyob ntawm Paj Mab koom haum thiab, Paj Mab tsis yog nws tus nais thiab no na, cov no na. Thiab qhov tseem ceeb twb tsis hais uas cov Paj Mab los cov no na, hu ua cov qub tub rog no twb tsis tau mus tuav txog cov qub tub rog no na. Hais tias yuav mus hais tias los mus kiaj txog cov qub tub rog, luag tuav tuav ntsees hais tias nws kos laus kos dais pob caug no na, yog nyiaj huas hais na. Es yog yuav mus muab zuaj rau cov qub tub rog dab tsi no lawm. Yus mus thab plaub cov tsev ntsej zuag luag no lawm puas yog? Zoo li mas lawv tsis tau cem luag, tsis tau cem qub tub rog no lawm, luag tsis tau cem tau qub tub rog no lawm. Tuaj thab plaub ib pliag ces mas koj hais tias hais tag koj mas tias hais tag nrho mas koj tias yog ib pab laib Hmoob tag Amelikas hais mas koj mas pib txhaum tag nrho cov laib Hmoob nyob tag nrho teb chaws Amelikas no thiab no tuaj thiab lauj. nws mas tus hais tus noob roob ntev no xwb na. Yeej tus tub no lawm. Hais ko mas ko laus xwb, ua dai ko xwb, tsis tau hais qub tub rog no lawm. Cov lus uas Nyiaj Huas tham ntawd los twb tsis yog Nyiaj Huas tham Nyiaj Huas lus. Cov lus Nyiaj Huas tham no los Nyiaj Huas tseem yog muab cov tus ntxhais Maiv Xaiv Tshoj, Maiv Huab Tais ntawd coj los tham xwb xwb os. Cov lus Nyiaj Huas tham no twb tsis yog Nyiaj Huas cov lus thiab hos, tseem yog siv lawv lus los thiab no. Mas tej yam no mas lawv yuav tsum tau xav zoo zoo. Yog uas ob yawg, twb poob koj lo lus lawm thiab, lo ces mus nej os. Yog tsis ua li no ces paj mab tsis muab coj los qhia thiab paj mab tsis muab tham ces nws lawv yuav muaj muaj plhus tom ntej no thiab. Siv zaum no paj mab muab tham kiag qhia lawm ces peb muab tham kiag ua rau tham rau peb lub qhov ntawm no qhia rau peb lawm ces peb muab qhia rau sawv daws paub lawm ces peb ua rau sawv daws ceeb thiab sawv daws paub thiab ces txij no lawm tod mas nws yuav hawv qub tub rog los nws thiaj tsis muaj plhus lawm thiab no thiab na yog. Nws yuav muab nws coj los hawv, nws yuav muab uas hais tias luag niam muaj nai muaj ub muaj no, niam nyob qub tub rog li ub li no no los niag cas niag neeg siv luag xwb, nws tsis muaj npe nyob ntawm luag no na. Tom ntej no mas twb tsis hais tias kos laus na, tom ntej no mas tus Hmoob Vaj twg los twb yog hais tias peb lub koom haum qub tub rog nyob tom paj mab no los yog Hmoob Vaj muaj npe nyob tom ib tug no na. Yog koj saib koj nyob lub twg xwb los tom paj mab tsis muaj ib tug Hmoob Vaj, Hmoob Vaj tawm tag nrho. Ab tua tsis tau lawm. Ces tsoom poob nthav hais tias ua cas lub qub tub rog no sawv daws hais tias nws ua ua qub tub rog no cas txog tod na sawv daws mam paub tias Hmoob Vaj no muab paj mab xaiv tawm, tsis au paj mab, yog paj mab tau nai ces tsis koom paj mab no na. Cov Hmoob Vaj no txog li cas? Yog hais tias yuav ua qhov twg no mas yog yuav ua dab tsi thiab yuav mus poob nyiaj no mas cia paj mab mus, yuav mus thaiv luag ncauj luag nplaig no mas cia paj mab mus. Tiam sis yuav kom yog ua tau noj no ces lawv, yog ua rau lawv yuav no ces lawv ho mus siv lub tom Paj Tooj, lawv tsis nyob lawv tsis siv paj mab ne. Ho yog mus thaiv ncauj thaiv nplaig, siv luag ncauj thaiv luag nplaig mus thaiv luag rauj luag qws no ces cia paj mab mus. Mas niam sawv daws tsis paub ces sawv daws xav tias lawv niam nyob ntawm paj mab tas thiab. Tau tuaj kawg lawm tsis muaj dab tsi nyob ntawm paj mab no na yog. Zaum no tseev kim na, zaum no qhov ko thiab qhov uas zaum uas lawv sau tau 17 txhiab nyiaj ntawm hauv uas Muas, hauv Nom Pov thiab Muas lawv lub conference no mus tib zaj kiag xwb na yog na. Uas sau no mas yuav 18 xeem sau nyiaj na puas yog, tab sis thaum sau tau lawm mas cov nyiaj lawm mas yuav tsum muab rau Hmoob Vaj ua Hmoob Vaj ib lub xwb es sawv daws 18 xeem yuav ua los mas ua nws ib lub, 17 xeem nws ua nws mas ua nws ib lub, tso Hmoob Vaj ua Hmoob Vaj ib lub xwb lawm. Ua li ntawd tuaj mus, kuv yuav coj li no lawm. Mas nim no mas yuav xyuas saib cov uas pheej yuav cais cais Hmoob Vaj no yog leej twg leej twg lawm, tam no yeej yuav tau cim cov ntsej muag no cia lawm, yog tom ntej no mas cov Hmoob Vaj hluas no yuav tsis xyaum cov Hmoob Vaj laus no lawm, lub cim no siv tsis tau lawm. Ces tuaj tham saum no, zaum no Txhiaj Looj tuaj tham saum no ces kuv xav hais tias Txhiaj Looj twb paub qhov no lawm thiab pob, Txhiaj Looj thiaj paub hais tias yuav yog ib lub xeem Vaj xwb yuav tiv thaiv tsis tau Nais Phoo Vaj Pov na. Yuav tiv thaiv tau Nais Phoo Vaj Pov txawm muaj xeem Vaj xyaw los yuav tsum muaj yog 17 xeem no mus xyaw thiab lauj. Yog Hmoob Vaj tib lub xeem xwb ces tsis tas thaiv tau los tsis tsim txiaj na. Thaiv tau tsis tau los yeej tsis tsim txiaj thiab, txawm thaiv los yeej thaiv tsis tau. Mas Txhiaj Looj tuaj tham cov lus no na, mas tam sim no yog cov Hmoob Vaj yuav hais lus ncaj zog ces kuv xav tias Txhiaj Looj tsis tau lauj. Ho lwm tus Hmoob Vaj laus no mas kuv tsis paub hais tias lawv lub siab uas tias neeg lub siab tias ntshav uas thaum yuav ua dab tsi mas lam lo lus mas sawv daws ua sawv daws ua tab thaum tau kev pob nyiaj mas Hmoob Vaj, qhov no mas cia Hmoob Vaj tuav, ces nej ua na nej mus ua nej lub. Zoo li thaum 17 txhiab nyiaj xwb sawv daws twb pom qhov no tseeb ne. Cia li sab laj nrov yau rau pem toj nram hav ntag, yog nqa 17 txhiab nyiaj tias yog ib puas yaj tsuj thiab no mas, tsis yog li tiag li ntawd thiab. Nyuam qhuav 17 txhiab xwb na, sawv daws tseem siv sab laj nrov yau rau ub rau no ua sawv daws paub siab tas. Zoo li puas yaj. Koj seb 17 nyuag txhiab nyiaj xwb, Npawg Yaj tuaj lawv teeb lawv lub koom haum pem no tsis muaj ib tug tawv theem nyob hauv li. Lawv cuaj tus kam mab kas nyob hauv, lawv cuaj tus member xwb, es Hmoob Vaj xwb. Es yog li no no mas ua cov niam, cuaj tus member ntawd mas tsis muaj ib tug, tsis pub muaj ib tug Hmoob tawv theem li. Koj sim xav seb puas ncaj ncees mas qhov no lauj, qhov uas tsis haum muas thiab uas Nom Pov nkawd na yog. Qhov no, qhov ua rau Pov Tsib, lawv cov Hmoob Vaj no sab laj tej no tag nrho ces Pov Tsib tsam pom kiag thiab, Pov Tsib mas ua ntej no mas nws meej cab hlob kaus, ua kaus ces nws paub zoo dab tsi na, tab sis nws pom cov txiv neej ua tej li no ces nws txawm tias ne, txawm tias ces nws tias yog li no mas peb cov Hmoob Vaj peb mus ua peb lub, txawm yog li poj niam kab taib los yuav cov Hmoob Vaj txiv neej tsis ua los yus cov Hmoob Vaj poj niam yus tias pab niam txuam rau yus ua yus pawg thiab ntag. Peb cov Hmoob Vaj los tom no thiab, lawv cov Hmoob Vaj ces mus ib qho los peb cov niag Hmoob Vaj txuam los ib pawg thiab no lauj. Ces nej tsis ua ib pawg thiab. Peb pab niam Hmoob Vaj ntawd mas kuv thiaj tias tsis poob txaj muag tiag, yog 17,000 thiaj ua, yuav mus tsa teb tsa chaw loj mus ntawd rau 17 nyuag txiab no, tsis neeg no poob txaj muag. Yog li koj kuv thiaj hais mas yog 170,000 mas, lawv qhia li ntawd los kuj tsis nyog na, yog muab 17,000 xwb lawv tsis sib sab laj xav yog tsis tias xab tsis cia muab los muab los ntawm no no tiag na. Ces thaum kawg qhov xab pheej tuaj cem tias nyiaj xab lawv cov nqaij sawb saum thab ne, qhov no xwb lawv cov nqaij sawb saum thab no koj, koj nyuag 17,000. 17,000 no leej twg noj tas leej twg yuav nplua nuj. Ces koj sim no paj mab tham tawm plaws ne, nws hais kom muab paj mab coj tuaj hawv, yog pas kom tau muab paj mab hawv mas paj mab twb tsis tham twb tsis qhia peb thiab os. Ne, kom muab paj mab hawv yuav tuaj tua peb ntaus peb yuav ntaus nyiaj ua lawm ces, tam no paj mab tham tawm plaws ne, twb tsis hais yuav hais tus ko na, yuav muaj npe nyob rau hauv kuv na. Ua Hmoob Vaj no tsis muaj ib tug nyob ntawm kuv na, tsis paub hais tias tim Vaj Tooj thiab kom puas nyob thiab Hmoob Vaj nyob coob puas yog tim Vaj Tooj xwb na. Ntawm kuv kiag tsis muaj ib tug Hmoob Vaj no ne. Tab sis zoo, tab sis yeej zoo qhov uas paj mab txiav txim siab muab tham tawm na. Yog tsis tham tawm, cia lawv siv tus cwj pwm no mas zoo qhov tsis muaj teb muaj chaw lawm thiab zoo qhov lawv tsis rov qab mus kub xaj li tod. Yog lawv tseem sawv mus kub xaj kub siab li yav tas los ntawd ces paj mab ces nrog lawv tham lais. Tau poob tau poob rau qhov thaum ua yuam no mas, paj mab tau poob rau qhov thaum paj mab hu tag nrho, yog li no mas nws poob rau qhov thaum paj mab hu tag nrho lawv cov neeg tseem ceeb cov neeg qub tub rog tuaj mus tham rau tom uas Nyiaj Kub lawv lub qhov ntees. Tham paj mab tham tas, tham tas xab tuaj nyob hauv xab tham ob los twb tag nrho twb tag xab xab tuaj muab paj mab tuav. Tom xab tuaj no tuaj muab paj mab tuav, koj seb nws lawv tsis nyob hauv li yag. Tab sis zoo li no, kuv tham ib los rau neb xav thiab seb puas yog li ntawd na, kuv mas kuv xav no thiab yog hais tias lawv Hmoob Vaj koom nyob hauv Hmoob Vaj ua nais ces Hmoob Vaj koom, yog tias nyob li paj mab yog tsis yog Hmoob Vaj paj mab ua kiag nais es lawv tawm tag nrho ntawd ces lawv ua lawv Hmoob Vaj. Yog Yog li no ces tom ntej no na yog tus lub Hmoob Vaj ntawd es koj tsis yog Hmoob Vaj ces koj tsis tau nkag rau Hmoob Vaj lub na, tsis ua na. Yog koj mus nkag Hmoob Vaj lub no ces koj ua Hmoob Vaj ces kom koj nyiaj ces sau luag ces kom tib kom nce toj ces nce toj nqes hav ces nqes hav xwb es Hmoob Vaj ua nais xwb no ces koj thiaj zoo os. Yog tias ua ntev luag tias ua ntev thiab koj yeej, koj tawv xeem los koj yeej ua tau, koj los ua koj mus ua kiag luag tawm ib poob rov qab mus ua luag ib lub thiab. Yog li ntawd mas ua, yog tias yog Hmoob Vaj ua Hmoob Vaj ib lub ces yog li ntawd caum Hmoob Vaj mus ua thiab ces kuj yog tus ua xwb. Twb pom paj mab ua no ces yog tias tsis tau tau thiab ces caum. Kuv tias yog li ntawd mas dab tsi yuav tsum siv Hmoob Vaj lub ntawd thiab ntag. Nyiaj txiag siv tawm tuaj mus los yuav tau siv dag zog thiab sawv tuaj mus tiv thaiv Hmoob hais lus no rau Hmoob qhia rau neeg lwm hom neeg hais tias peb Hmoob yeej yog ib co qub tub rog tiv thaiv lub teb chaws no mas yuav tsum siv Hmoob Vaj lub ntawd thiab. Tab sis lub ntawd mas nkaum twb ywm li na. Tiam sis mas cia paj mab lawv ua, tab sis tau thaum kawg lub ntawd yog hu noj no xwb na yom. Koj ntsia yog tias thaum uas nyob tias luag muab ib lub thwj tuaj no mas koj ntsia na, tam sim no muaj ib lub, Hmoob Vaj muaj ib lub ntawd, nim no mas paub paj mab lub ntau xwb na. Tab sis koj ntsia yog tias luag muab ib lub thwj, tus lav thaj mas Amelikas muab ib lub thwj qub tub rog tuaj rau Hmoob tuav, rau cov qub tub rog tuav, yog muaj dab tsi los ntaus thwj ntawm lub ntawd mus ntag, lub thwj ntawd ces Hmoob Vaj txeeb tiag os. No tom no coj lub txeeb, paj mab lub txeeb nyob hauv na. Txeeb dua tom Hmoob Vaj lub xwb pob. Yog mus muab tib lub thwj los xwb ces zoo nkaus daim laj zeb uas yuav sau Hmoob no xwb ces ib tsis muaj Hmoob ntag ces ib ntsis ces yuav sib tua ib zaug thiab tiag cov qub tub rog no na. No thiab. Yog nws siv yuav tam sim no nws yuav siv mus tua tus Hmoob Vaj mas nyiaj huam thiab Hmoob Vaj hais lus txhob siab nyiaj huam thiab txhob siab koj nej sawv daws. Yog nws twb siv mus tua tus Hmoob Vaj mas nws yuav tsum siv Vaj Tooj lub hos, nws txhob mus siv Paj Mab lub hos. Nws yuav tsum siv Vaj Tooj lub ntag, siv Thaiv Nus lub ntag hos, siv Vaj Tooj ntag hos, hais tias nws ho tsis siv Vaj Tooj siv Thaiv Nus nkawd, nws ho mus siv Paj Mab no, koj saib tus neeg no ne, nws lim hiam ne. Peb pab niam xu no, pab hais los peb tsis tau mus no peb li haib tus yus. Peb pab hauv no mas tsis qhov tseem ceeb mas peb pab hauv no mas yog neeg ncaj ncaj, ces peb pab no mas hais txais ntag, tsis zais leej twg, tsis txuag, tsis hwm, tsis hwm, tsis tshiab li ntag. Yog mas qhuas, tsis yog ces hais tias xwb ntag. Koj saib, peb li mus li los koj saib txog thaum kawg peb li los mus, maj los mus muab ua nws lawv pais quav cia hauv lawm. Peb cov kuv tub rog pais quav tas tawm los rau peb pab no cov pab cauj tham lawm thiab ne. Yog mus muaj leej twg kab tham txog lawv cov nyuag siab ntsws lim hiam no na yog. Tsis muaj siab ntsws, tsam no ces Nais Phoo Vaj Pov muab nws xyob kiag pov rhees los rau hauv pab niam xu no ne. Zoo li no thiab na, koj yuav dim tub rog no mas yuav tsum muaj qub tub rog tuaj dim no. No yog tias uas yog peb nyob nyob peb cia hais peb hais tias peb yeej txhaum lawv thiab uas peb yeej txhaum lawv thiab. Tsis tas ntawd peb tsis paub thiab no mas yuav tsum muaj ib tug qub tub rog li ko tuaj tham tas mas peb thiaj tham no peb mam tau saib los yog qub tub rog yog li cas tiag. No ces ko tham tas lawv lub tus nai mas tuaj tham li no tag thiab no mas peb thiaj paub tham. Ces thaum zoo li no ces peb mam them rau tias lawv lub niag hlwb qub tub rog no. Yog ua los mus tias ua los mus ib haiv sav, ua mas ua ib pawg ib pawg neeg xwb sav. Tham laij os, laij os. Tam sim no kuv mloog nej peb tus no tham es ua li koj hais kawg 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 na. Tham mas lawv kuv saib lawv laij heev os. Kawg kawg na, yeej tham tej cov no tub tub no, cov Hmoob Vaj, cov Hmoob Vaj yuav paub li. Peb yuav no tham ces lawv yeej mob pob ntseg ntag hos. Peb tus me nyuam Hmoob Dawb no tham ces lawv tuaj pob ntseg ntau ntau no na. Peb cuab zoo, pob ntseg mob ntag. Tib tug no ces lawv rov qab tuaj los qab tom tom dab tsis kam tom li ne. Qhov tseem ceeb mas yog, yeej yog hais tias lub neej no, tej zaum muab qub tub rog coj los thais, coj los thuam, coj los sib nroo no mas, nws yuav muaj tshee lwm yam. Nws yuav muaj ib niag qub tub rog, nws tuaj hais tias nws yog ib tug rog rog ntag. Nws tuaj khav theeb khav tiv nkaus tus teb mam tawm dab mus ntag, nws yog, nws yuav yuav Kaj Txawv nws tsis nyob qhov twg li, nws muab luag khav, muab luag tus khav, peb thiaj zoo tham thiab. Yog tsis muaj leej tuaj tham li no ces peb yuav tsis paub thiab las. Peb tsis kav lawv hais tus ua npaum lawv tsis nqe lawv yuav nyob rau ntawm lawv tej qub tub rog thiab no, yog txoj thaum kawg mam li noog na. Twb tsis hais yuav yog tus tus nyiag ko tuaj nyob hauv thiab, kuv ib tug tuaj nyob hauv pab li. Nws lam muab luag coj los khav xwb, muab luag coj los thaiv luag xwb. Ces qhov no ces thov ua rau sawv daws paub zoo dhau lawm no na cov yawg. Yeej yog lub ntuj yob thiab, twb ua niag tus mus daas Vaj Kos ntawd twb nyob tsis tswm lias yuav tawm tuaj muab tej no ti li os. Tham tham nej ho ntsia tas lawm thiab. Tub Tsav Cim, kuv noog nej hais tias tam sim no peb xav mus ua qub tub rog no puas tseem tau thiab na? Los yog lawv muaj tas kas nuv li thaum ub ces zaum no leej twg ua los tsis tau lawm na. Kuv xav tias koj muaj nyiaj ces ua laib xwb. Raws li lawv cov pheej ua thaum ntawd mas lawv yeej hais ncaj ncaj, xav tuas yam tias koj thiab kuv no tsis yog qub tub rog tab sis wb tso wb niam wb txiv, wb tso wb tej tij laug hais tias lawv yog no ces yeej tau thiab no puas yog li ntawd? Ib daim application thaum ub mas yog ib daim application 300 dollar. Rov qab no mas ib daim pes tsawg lawm ces koj xa 300 nyiaj rau mus rau ces muab koj lub npe qhaub ces tau xwb ces ua xwb las. Cov niag qub tub cov niag nyob tim twb tsis yog twb cov rog rog ne, cov niag nyob hauv tam sim no qub tub rog ntawd twb tsis yog cov rog rog ne, twb tsis yog cov yuag yuag ne, twb cov rog rog xwb ne. Yog yuav hais li tiag na, yog yuav hais li tiag no ces lawv cov huam nab qub tub rog no lawv twb tsis yog tub rog ne. Ces yog li ntawd ces yog koj xa ntse mus es muaj nyiaj mus ces yog thaum ntawd thaum ua lub teb chaws Nplog ntawd twb yug koj lawm ces lawv tau nyiaj ces tau nkas tau xwb los. Zoo, tab maim no Hmoob ua tub rog mas nws yooj yim. Ib co mam li tuaj kawm ua tub rog tim Vib Nais tuaj, Thaib teb tuaj, ib co mam li tuaj kawm ua tub rog tim Mes Kas teb no xwb os. Ces tab nyob ces mus raws nyiaj xwb os. Ho tam sim no ces yog tias Vaj Kos lawv twb ho mus thov tau daim ntaub ntawv rau qub tub rog tua neeg thiab no ces yog koj ho muaj kev chim siab muaj kev nyuaj siab dab tsi xav toob kas pab los mus ua qub tub rog thiab xwb tiag. Koj toob kas pab no ces lawv twb offer ib tug neeg no coj 10 tus qub tub rog tuaj pab koj thiab no ces zoo ua tab ham thiab ho. Kuv mas kuv xav hais tias yog lawv tseem txais thiab no ces xav mus ua pab uas pab tha pab mab xwb. Ua cas es cov uas kwv tij Hmoob Vaj no ces lawv txawm mus lawv tas no ces ho no ces nyob li teb chaws Amelikas no ces kuv hais tias koj tseem yog ib tug neeg uas race, koj tseem yog, yog li koj yog Asia ces koj nyiam koj neeg Asia xwb, koj tsis nyiam tub tsis nyiam nev no mas luag tus cai nyob teb chaws no. Kuv mas yog kuv mus ua mas kuv yuav tos mus kuaj tau lawv daim ntawv uas lawv daim npaim los tua ua pej xeem. Yog hais tias thaum twg tua hais tias muaj daim ntawv lawm tiag tiag no ces tsis nyiaj pes tsawg los kuv them ua qub tub rog nrog Vaj Kos lawv li. Ces nyiaj pes tsawg koj tsis tas yuav yog qub tub rog li, koj xav pab ces koj cia li pab xwb, kuv twb tsis yog qub tub rog, kuv twb tsis pab xwb ne. Tsis yog, kuv xav kom yus muaj npe nyob hauv thiab na, es kom yog tias kuv kuj muaj qub tub rog mus no thiab lauj, no thiab lauj. Mas los no uas lawv yuav mus hais yus rau pem lawv ob lub ntees, ib lub ntees Hmoob Thoj, ib lub ntees Hmoob Vaj ntawd ces kuv ntsib ces kuv cia li hais tias, nej twb mus hais lus tas los, ces qhov no na, tau, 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 muaj nyaj lus no xwb ces yeej tsis muaj npe no lawv ua tub rog, muaj nyaj lus no ces ua li os. 99 nce rau ces yawg nrog peb mus no ces yus tias, nej mus na, kuv zaum tim no ntsia nej. Nyob tid kuv zaum tim no ces nco ntsoov tias kuv nyob tim no mus tid tag yuam kev xwb kuv thiaj tsis mus cem xwb mas. Xwb a. Kuv mas kuv hais xwb na, yuav kom kuv mus cub npe ntawd lawm qub tub rog tom ntej no mas yuav tsum tuaj twm kuv pom Vaj Kos daim ntawv daim uas npais los tua neeg nkaus. Yog hais tias Vaj Kos nws cov qub tub rog no muaj daim ntawv tua neeg li ntawd ntag mas kuv ua xwb xwb li na. Kuv mas kuv cia li pub yam li no xwb mas hais txog ntawm cov qub tub rog nyob rau ntawm, tam sim no tsis hais ntawm Vaj Tooj, tsis hais ntawm yawg uas, lawv nug ua ntawm yawg uas Paj Mab ntawd, cov tseem tseem rog rog ces cov ntawd yeej tsis muaj, kuv qhia rau koj. Cov tseem tseem rog rog ces cov ntawd yeej tsis muaj, ces yeej cov yuag xwb. Ces sawv daws lam ua lub nyuag npe rau ntawd ua xwb, nyob li yuav hais lus tsis siab Paj Mab. Nyob li pab tag Paj Mab lawm no ces yog yuav hais lus ces yeej tsis siab na. Lawv lam muaj ib nyuag moj zeej rau ntawd na cov kwv tij. Lawv lam muaj ib nyuag moj zeej rau ntawd ces kom uas tuaj deb pem no es rub hlua niag moj zeej co co nrad xwb na. Ces nram niag moj zeej nrad tsis muaj dab tsi na. Ces txiv neeb hais tias, hais rau poj ntxoog hais tias nrad, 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 nrad tiaj nrad, koj saib zoo nraug, zoo nraug kawg, zoo nkauj kawg no xwb, nrad niag moj zeej xwb na. Ces nyob li pab tag Paj Mab lawv, Vaj Tooj lawv no ces luag suav lam muaj ib niag moj zeej rau nrad xwb na yog. Tsis siab yawg thiab tsis siab lawv, coj tsis yog li no xwb na. Ces qhov tub rog tiag tiag no ces lawv yeej tsis yog no na. Ces lawv yeej ua tau, ces yuav muaj hnub nyoog lub caij nyoog ntawd xwb no xwb na. Kuv tham txog qhov ntawm Paj Mab mas, yog muab xam hais tias nyob li peb cov niag lus hluas huab hluas ntsua no xwb mas tsis txwm los tsis ua cas, tab sis yog hais ncaj na, muab tham txog ntawm pab tag Paj Mab ko seb yog sib zog nrog lawv li cov koom haum ko kawg, tab sis lawv txoj kev tham lais yog saum no yeej yog hais tias nws yeej muaj ntau yam cov lub kem no hauv. Yog nws muab tham mas yog muab tham tag tag mas nej sawv daws tseem, twb tsis hais nej sawv daws muaj ib txhia mas ntshav tseem yuav siab, tab sis kuv twb tsis tham tag tag. Yog kuv tham tag tag, nej tham li muaj li hais thiab, tham li niaj hnub no lawv ua thiab, Paj Mab lawv ua thiab, sawv daws ua thiab, muaj li hais hais li muaj no mas ua tau sawv daws tau. Kawg qhov twg ces tham qhov ntawd, kawg ntawm niag kos ces tham niag kos xwb ho. Hais txog cov nyom los ntawm cov hoo haum kub tub rog muaj tau tau lub los mus sib ua no, koj khiav mus ua koj, kuv khiav mus ua kuv, tab sis mas yog thaum kuv mus ua lawm ces koj tsis txhawb koj mus ua lawm kuv tsis tshua lawm. No ces qhov ntawd mas tau kawg nkaus li. Hais tias yog thaum koj tso cov hauj lwm no nab pib cov hauj lwm no rau ib tug lub tus twg lawm no mas yuav tsum cia tus ntawd. Txawm li koj tso rau tus ntawd lawm los koj tseem mus ua tau ib qho, koj tseem mus ua tau laj tau no li. Qhov no qhov no tsis yog, qhov no qhov no tsis haum no, uas sib tsis tau na. Nyob li tam sim no Xaiv Nus lub Xaiv Nus tso rau Vaj Tooj lawm mas, Xaiv Nus tsis tuav kub tub rog li lawm. Leej twg yuav hu qub tub rog, yuav hu hais txog tub rog, yuav tub yuag, yuav mus hais lus, yuav mus tham dab tsi, tso rau tom Vaj Tooj mus hais. Yog nkawd twb tso lub koom haum rau Paj Mab no mas ib puas yam tsav nkawd tso rau tom Paj Mab mam mus hais. Txawm yog lawv yuav los mus ua li lawv tej koom haum uas lawv tej uas no, lub P14 no los yog yus yog nab pib lawm ces yus txhob mus ua lawm, tso rau cov nab pib ntawd lawv ua no na. Tab sis niam no twb ua li ntawd li ne. Ces yeej tsis siv yawg, tsis siv yawg Paj Mab yawg Vaj Tooj li, yawg Faiv Nus los yawg Vam Toob lawv tseem ua lawv li 14 rau ub rau no mas lawv yeej ua li tias lawv yog qub tub rog no. Tej yam zoo li no mas, tej yam zoo li no mas nws twb tsis txhob yog tos lwm leej lwm tus hais yus complain yus. Yog thaum yus no yeej paub txog tus tes hauj lwm no tas zoo li ntawd lawm es yus tseem rov qab mus sawv cev qhov chaw ntawd no ces qhov no ces yus yuav tsum rov qab paub ntawm yus tus kheej. Yuav tsum paub hais tias qhov ntawd twb ua tsis nyog lawm na, yus tseem mus sawv cev qhov ntawd thiab no, ces ua tus tib neeg uas tus tseem ntawd ne ho yog ua li cas lawm no thaum ntawd na, nej yuav muab tus ntawd nej saib niaj hnub niam no, niaj hnub niam no tsov rog zaj qees nrov ntuav ntwv rau ntiaj teb tso lua zog txoos ti nkaus zaj teb nto pos qaum ntuj, sawv daws tuaj saib nto roj tsis tau roj siv, nej puas pom yog Obama, puas pom yog Clinton, puas pom yog Bush laus lawv, Bush lawv tawm tuaj mus thav txiv mas no tsis pom li lauj. Lawv ces khaws tuam, yog Biden ua tsis tau ces lawv khaws luag thiab khaws tuam xwb os. Ces zoo li ntawm tej yam uas yog muab tham mas sawv daws nkhav yuav siab ntau, tab sis mas tej twb tsis yog tag lawm. Tos hais tias koj seb thaum yawg, koj seb yawg Tswv Tus lawv khiav kiag mus ua lawv ib lub, ces Tswv Tus lawv sau lawv cov niag txiv tub Hmoob Tsab ntawd. Yawg Vaj Tooj mus ua yawg Vaj Tooj ib lub, yawg Vaj Tooj lub ces tuav Faiv Nus lub, Faiv Nus muab rau Vaj Tooj tuav, ces tsuas ntshe yog tsuas tuav lawv cov tib nyuag kwv tij Hmoob Vaj ntawd xwb. Ces muab yawg Paj Mab no mus tuav lub Paj Mab tuav no, ces hloov kiag rau Vaj Thiab no ces ua li Paj Mab hais lawv tawm tas, tsis muaj lawv nyob hauv lawm. Tab sis lawv twb tsis Faiv Nus twb tsis muaj dab tsi ne, yog tiag tiag yog yuav tsum tso Vaj Tooj mus ua. Yog hlob Vam Tooj yuav txhawb mas txhawb Paj Mab thiab Vaj Tooj nkawd no mas, mam mus cia nkawd mus ua, Vam Tooj mas txhawb lawv qab no mas nws yog Faiv Nus tsis muaj lawm ces Faiv Nus yuav tsum yog tus laus neeg nyob lawm xwb. Nws los mus sawv cev ua ib tug laus neeg tav txhawb tej dua lawm xwb. Tab sis mas ces kav kuv hais ncaj tias yog txawm yog ib tug neeg to taub na, yog thaum lawv ua dab tsi yog lawv ua tsis raws kab raws kev li no lawm mas yog lawv hu kuv mus koom mas kuv saib zoj yog tsis yog lawm ces kuv tsis kam koom thiab os. Tej ntawd twb tsis yog tas ne, pob thaaj Vam Toov twb yuam kev tas tej no lawm ne, ces yog li no ces yog tiag tiag mas tsis pom ntshe ua li ntawd lawm thiab no. Yog twb yuam kev tas lawm ne. Ces yog li no ces nyob li tej me 14 tej no ces nej seb ho tsis siv niag Vaj Tooj, ho tsis siv niag Paj Mab lawm, ho tsis muaj, kuv hais koj hais tias peb kub tub rog, kub tub rog, koom haum kub tub rog, kub tub rog, xyoo 75 me 14 peb poob teb chaws. Ho tsis siv ob niag no, ho tsis siv pab niag no, tsis siv lub niag koom haum no. Yus ho mus hais yus ib co niag kuv thaub ke, yus ib co niag laus ntawd xwb, yus ua yus thiab. Ces tias Faiv Nus twb tso rau Vaj Tooj, kuv cia Vaj Tooj ua xwb. Twb yuam kev tag ne. Ces yog koj yog ib tug uas loj uas nyob saum toj ntawm pab neeg no es lawv yuav caw koj tuaj mus no ces yog thaum koj pom pab me nyuam neeg no yog lawv ua dab tsi yog ua tsis yog li no lawm ces koj mus sawv cev tej yam zoo li ntawd ces koj twb tiam nrog lawv ne. Qhov uas yog pob thaaj Vam Toov tiam ces yog tiam li no ne. Thaum zoo li no mas yuav tsum tau xa cov nyuag pub loo lawm xwb os. Yawg tsim nyog yawg mus, ib tsim nyog yawg mus ua, yawg xa tom ntag, yog cov mus ua peb yawg pob thaaj Vam Toov txhob mus lawm. Tias ua yawg tsis, ua li ub tus ua li no lawm, mas ces yawg txhob mus tub poj ib tug twg lawm. Thaum muaj teeb meem tuaj no mas koj thiaj muaj chaw kev os, koj thiaj hais tias kuv tsis paub no, kuv tsis tau tuaj koom nej li os. Tiam sis koj thaum nws khav theeb, thaum nws khav theeb, nws cov txiv laus zoo li Vaj Kos ne khav theeb, ho mus muab li Paj Mab lawv tuaj khav theeb. Thaum ua tau ntsej tau muag, yuav tau, thaum ua tau ntsej tau muag nws twb tsis yuav Paj Mab lawv lawm ne. Kuv qhia rau nej, 24 ne, 24 Paj Mab tsis muaj tes nyob hauv thiab, Paj Mab tsis tub poj 24 ne, kuv qhia rau nej na. Niam ua, nej siab phem xwb hos, siab phem tham lais luag mas. Yog nkaus li, lawv coj yog nkaus li lawv ua, lawv koj cov tso tim Looj Ceeb ntawd mas lawv cov kas los nis ntawd no ces nyob tom nws qub tsev tas xwb os. Teb ib puag ntov xwb no na, mas lwm tus kas los nis mas mus nyob pem Nus Nab no. Ces lawv yeej li ib tug pheej ntawd xwb, nim no Paj Mab los lawv yeej muab siv li ntawd os. Paj Mab ces yog tias yog ua tsov ua rog li yav ntuj ub qab ces yeej pab tas Paj Mab ces nyob tom Nus Nab xwb os. Qhov twg ntev ntsawm ces lawv muab pab tas Paj Mab xa mus tod tod xwb os. Lawv muab ua niag muaj zeej, yuav ua niag muaj zeej ntawd lawv xwb na koj. Nws mus tua neeg ntaus neeg yuam kev los nws, mas nws mam thiaj li los hais tias tus ntawd yog nws tus nai no. Ua li kuv hais rau Xwm na, kuv hais rau Xwm Xauj Neeb na, tam sim no koj mus ua pab tag ntaus family ua dab tsi na thaub? Lub niag laus family tag hauv lawm xwb na, yus mus ua niag muaj zeej rau hauv na yus ua dab tsi no? Lawv los lawv tsuas ua kom tau lub npe ces tsuas tau lub npe ib zaug thiab. Nyob li Xwm Xauj Neeb Xwm Lis no na, ib koj mus ua tus pab tag ntaus family, koj mus ua pab tag ntaus family ua dab tsi kom no na? Niag muaj zeej, lawv ua niag muaj zeej rau hauv xwb na. Yog koj tsis paub no ces kuv mam teb qhia koj tso. Yog mus ua dab tsi no ces twb mus ua tham mas koj niam ne. Yog muaj cov niam, muaj cov niam, tam sim no muaj cov niam poj pab tag, ua tsis tau dab tsi lawm, tab sis niaj hnub nim no cov pab tag tsis tau poj nrauj thiab hos. Thiab mas yog Xwm Lam Xauj mas kuv niam txo ib ob teg thiab mas. Nim no mas lawv ho tsis muaj cov niam poj pab tag li ntawd thiab ne. Koj niam lawm ne, nws tsis yog tus qub lawm, tab sis nim no nws muaj nws ib co mas koj niam tshiab. Tam sim no tsis muaj mas koj niam tsis muaj pab tag, poj niam tsis muaj poj koom haum poj niam lawm na. Ces yog lub niag laus family ntawd pab pab tag thiab, yog Xwm yog mus ua dab tsi yuav muaj niag muaj zeej hab tso hauv no. Qhov kuv hais yog qhov no. Yus twb tsis tau ua, tib yam no yuav tsum paub. Tsis no ces Xwm yog pab tag laus family thiab na. Tam no ces, tam no yuav li peb Vaj, tam no li peb Vaj Kos, tam no koj mus ua pab tag los pab tag nplaum nplaum xwb, ho koj mus ua pab tag tub rog li pab tag paj mab los ua pab tag nplaum lawm xwb lauj. Pab tag nplaum a. Niag tsov tom no tsuas pum saib tsis tau neeg li cas os. Tam sim no cov pab tag uas tsiab peb caug, pab tag pab tag no ntawm koj los nws pab tag nplaum ntau, nws tsis zoo li yav thaum ub sawv daws ua. Lawv niag qub tub rog Vaj Kos no mas muab ua, muab tiam thaj rau yog, rau Maiv thiab Thoj nkawd ua nkawd tiam thaj, tam no tseem mus ua rau pab tag Vam Xoov thiab pab tag Paj Mab nkawd tiam thaj tas thiab, tib tug yog qub tub rog no xwb tiag. Yog thaub kos no yog ua ua kom Paj Mab muab ncig lawv lub niag hauv kos ntawd ncig tawm los kom paub tias cov Hmoob Vaj muab Paj Mab tso tes ntev lawm. Ces no tsis paub meej lauj, ces yog li ntawd, yawg mas, yawg mas yawg khwv hais tias, yawg mas yawg khwv kom ua, muab ua li ntawd es kom sawv daws no cem Paj Mab. Ces yog hais tias paj mab yog tuaj tua tau neeg ua li ub li no no ces sawv daws, ces paj mab tsis tau, ces paj mab muaj ib ce rau kuv xwb. Paj mab yuav muab lawv thuav qhov hais tias lawv muaj tuaj siab phem tau lwm tus tuav, Vaj Phiab tuav no ces lawv cov Hmoob Vaj nyob hauv. Tab sis thaum paj mab los tuav lawv twb tsis nyob hauv thiab nws twb tsis muaj npe, ces nws mus siv paj mab tuaj sawv tua neeg na. Yog es yog ua li uas koj tsis, lawv ua mas lawv ua, kom sawv daws mus cem Vam Txoov cem paj mab ces tam sim no ces ob pab no tsis tau txwv tuaj pab lawv thiab ces lawv yeej tau hais. Muab zog, mas thaum kawg na mus tua paj mab, paj mab tsis pab lawv lawm, paj mab ces tias ua tam sim no txij thaum kuv los ua no lawv cov Hmoob Vaj khiav tas tshuav paj mab pab txiv tub nkaus nkaus lawm xwb las. Ub no na, paj mab pab txiv tub lawm xwb, kuv tua ib tug Hmoob Vaj nyob hauv na, cas lus Hmoob Vaj no yuav muab kuv hawv los lawv ua tua neeg dab tsi thiab no ces, ces kom Hmoob ntsej muag thiab las, tam no ces ua ntawd peb tseem paub thiab lauj. Yog txhob ua ntawd mas tseem xav tias yog paj mab no kuv tub rog ntshe tsis muaj Hmoob Vaj nyob tod thiab las no, tam no paj mab tuaj tsis tshuav ib tug li. Xub no mas yeej yog lub ntuj yeem xyoob muab yob Vaj Kos rov qab tuaj pawg qhov no, qhov no qhov lab kuv Vaj Kos tuaj pawg no. Yog tsis muaj qhov no ces yog tsis tuaj lawm, tab sis tshuav qhov nyuag no es yeej thiaj rov tuaj pawg qhov no thiab. Qhov nyuag no tsis tas yog tej rov qab tuaj pawg, tam peb tseem paub tias ua ntawd koj thiab kuv los yeej tseem xav tias ntshe ntawd nyob tod ntshe nws muaj npe muaj cub muaj naj npawb tib si nyob rau tod no cas tau thaum kawg nws tsis muaj. Na los mas tias los paj mab pab txiv tub nkaus xwb no ces no mas tias lawv tshuav ib co zoo Hmoob Vaj nyob rau tod thiab no lawm. Tam sim no qub tub rog ntawd mas yog ib lub qub tub rog tiam mas tshuav zoo ib co Hmoob Vaj nyob tod thiab na. Ua kiag tias tam sim no na txij nkaus kuv los ua nuav tes muab tsiv tag nrho tshuav kuv paj mab pab txiv tub nkaus xwb ntag lauj. Tau lauj no ces, yog ua no ces Hmoob Vaj poob mus kiag thiab ne. Luag tias lub ntuj yob ntuj yob no tiag no. Qhov nyuag no tsis tiav mas yog yeej yuav tsum rov quaj xwb xwb li ntag, tuaj muab qhov nyuag no lais ngas tawm cia tiav hlo ces yeej nkaus tua no sab sab li. Thiab uas qhov no mas nws yuav tsum muaj los mus connect rau lub qhov xum ntiab no lawm. Lawv yuav tsum tsis pub tshwm qhov thiab os, yuav tsum muaj xuaj nrog rau hauv xum ob xum. Vim rau qhov tias lwm qhov yuav tham tsis tau Yawm Saub lub ntuj cov lus thiab no na. Mas nws yuav tsum los mus tshwm rau hauv uas xum ob xum thiab no ces peb yuav tsum poob rau yawg Vaj Kos no na. Tej ncauj lus no yog poob rau lwm lub uas xov tooj cua ces lawv yeej tsis tham tawm li na. Koj saib Thoj, Thoj lawv lub tod, Thoj tus neeg tso dab tham tus tau, tham lus dab tau tod lawv puas tham tau ib los? Paj Xab tuaj tod, Paj Xab tsis tham ib los, Paj Xab tuaj tod kawg nkaus qhov hais tias lawv lub xov tooj, lawv lub qub tub rog ntawd na, yog Paj Mab no twb yog Paj Xab ua kiag ntag na. Yog Paj Xab tsis tuaj thuam qees ne, ces thaum kawg peb tsis paub tias ua cas Paj Xab tseem thuam thiab na, twb yog tsis yog tias yog Paj Mab no ua lawm, twb yog cov Hmoob Vaj thiab sawv daws tus ua ke txog tav no ua cas hnub no yawm Xab tsis tuaj thuam thiab no, txog kawg yog mam qhia tias ua tsis ua Hmoob Vaj, txog Xab thuam tau, lawv tsis tau lawv cov Hmoob Vaj tawm tas lawm ne. Thiab lawv mus tham lwm qhov, lawv mus tham lwm qhov no ces lawv yeej tsis mloog lawv tham, mloog lawv thuam neeg li lawm xwb os. Ces lawv thiaj li muab yob tuaj rau hauv no, hauv no mas koj yuav tuaj tham thuam neeg li cas, yuav tuaj hais neeg li cas los yog koj hais tsis ncaj ncees thiab hais tsis muaj tseeb ntawd ces koj raug pawg thiab no ces lawv thiaj li tau muab yob tawm tuaj hauv no, tawm tuaj hauv no yog ib qho zoo thiab mas. Lwm qhov mas ua li kuv hais na, lawv tsis kam tham lauj. Cov teeb meem no mas tej niag tsov tom no yuav siab phem npaum li cas los yeej tsis kam, lawv yeej sawv daws yeej muab npog txuas ntxiv. Tab sis tuaj rau hauv xus ob xus no peb tsis nco, qhov zoo tham peb yuav tham lawm, qhov zoo yuav tham rau sawv daws mloog. Nim no peb mam muab, kuv mam muab saib hais tias ua li cas los thaum nyob li nej pheej hais tias uas teb theej thiab uas Lis Xeeb los mus txeeb lub uas, los mus txeeb lub uas Laus Phav. Zoo li no ne, koj sim ntsia yog thaum yus tuav phab thaj hauv no ces zoo nkaus nws yog sawv daws lub no na yog, tab sis yog ib tug los tuav kiag tau mas nws tsis yog lawv lub, tsis yog sawv daws lub os, yog lawv lub xwb, yus tab yus lub thiab, yus pheej mus muaj qhov mus tab lub los pheem lub ntawd thiab no ne. Ua ces luag ces ua neeg no yus ua tsis tau tib cas no ces luag ua kiag thiab, kiag tau lawv. Yog li no, tau uas lawv pheej sib txeeb sib txeeb thiab los yeej yog yus muaj ib qho tsis ncaj nyob rau hauv. Thaum tsis txeeb mas ua sawv daws lub, tab sis yus ua phab thaj ib tug xwb ces yog yus lub lawm, yus muab xav tias yog yus lub. Ces yog li ntawd ces yog nej txeeb tau yog nej lub ces cia peb txeeb ua peb lub thiab. Muab txeeb tau ua luag lub no yus kuj tsis tau siab thiab lauj. Lub thiab no tsis yog lub, yog Hmoob thiab no lauj. Neeg no tsis ncaj. Tus mas kuv yeej pom tias qhov tias pab ntawm no mas tsis tuaj tus twg no, pab peb pab ntawm no mas yeej yog pab nais phoo Vaj Pov thiab uas yawg Vaj Pov thiab yawg Saub nkawd tseg thiab tsim thiab xaiv. Peb pab ntawm no mas nyob ntawm no, tham cov lus no na cov kwv tij. Yog tias tsis yog nais phoo Vaj Pov xaiv, tsis yog nais phoo Vaj Pov thiab yawg Vaj Pov thiab yawg Saub nkawd, yawg Saub nkawd xaiv pab neeg ntawm no los tham cov lus no no ces tham tau, tham tsis paub ces tham tsis tau li lawm. Tham tsis tau thiab os. Cov neeg tuaj tham ntawm no no mas vim li cas hais tias yawg Saub thiab yawg Tswv thiab yawg Pov lawv xaiv los tham no mas nej saib cov neeg tawm tuaj no mas nws yog tib co neeg uas yeej yog luag xaiv los rau cov neeg los tham xwb ntag. Nej muab xav kiag hais tias neeg coob li coob, ntau li ntau, tab sis yog mas koj no nws tsis mus tham, nws tsis mus thab, tus neeg muab nws niam tiag no nws tuaj thab kiag tus ntawd na. Hnov koj hais tias yog koj los kuv tsis hnov koj lub kiab tos, tsis hnov cov kis xwb, hnov koj. Yog li thiaj cov kis Hmoob, cov kis plas. Nws yeej muaj li peb tias tham no, peb lub xov tooj cua no yeej yog lub yeej koob yeej huam los ntawm nais phoo Vaj Pov thiab los ntawm Yawm Saub lub ntuj txoj kev ncaj ncees tiag tiag. Yog nej xav tias neeg coob li coob, yog ntuav no koj saib nws tsis mus tham ne, nws tsis mus thab ne. Ib pab neeg nyob saum no coob npaum no, nws tu tej zaum yuav tau, nws tu tom tej mus yuav tau tiag yog niam thiab, tiam sis mas luag yog cov nyob tom tej thiab os. Tau peb pab saum no ces tu tiag yog niam kiag ces tsuas muaj tib tug tsav tsis txog. Koj saib nws tsob ntua tus neeg uas tiag nws niam thab kiag no. Qhov no yog Vaj Pov thiab Vaj Tswv thiab Vaj Saub ntawd muab tuaj. Yog li no leej twg thiaj paub yawg Yeej no kiag ces zoo. Vim yawg Kim no mas luag yog niam tiag ces luag yeej mloog tag li ne, yog ces luag niam yog tus tiag meej no ne. Ces yog li no ces luag paub luag zoo yog. Yog tuaj thab mas yog Vaj Pov mas yog thiaj paub ib leeg thiaj paub tias yuav tsum yog thab yog tus Kim no mas tus Kim no thiaj paub qhov yawg txiv no tiag dev xwb. Cov Hmoob no tua kuv thiab cov Hmoob no tos nej muab yuam tos nej dab rau li cas no xwb na, thiab cov Hmoob no yog cov tua Hmoob. No ces nws yuav tsum thab yawg txiv no mas thiaj tau no na. Qhov no yog yawg Vaj Pov thiab yawg Vaj Saub lawv muab rub los no na, rau neb ntawd na. Zoo li tas yawg tos mus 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 tsis tau rov qab tuaj qhov no. Yog qhuav qhov txawm hais tias Cov Hmoob Yas Kos no tsis muaj npe nyob rau hauv ntawm yawg Paj Mab ntawd. Es Yas Kos niaj hnub muab khav thiab muab Nais Phoo Vaj Pov los khav dhau lawm. Ib mus so Nais Phoo Vaj Pov me nyuam pov xwb los tuaj khav, ces hnub no nws thiaj tuaj tham qhov no li no kom sawv daws tau qab hais tias nws tsis muaj qhuav dab tsi rau lub koom haum, muaj ib qho dab tsi rau hauv li. Ces sawv daws thiaj muab nws tham tau kiag rau sawv daws. Li cov Vaj uas tsis muaj npe ua li tias ua li ntawd los thiaj muab qhia tau li no ces Paj Mab thiaj muab qhia no. Lawv khiav tawm tas lawm, Hmoob Vaj tawm tas lawm, yuav Paj Mab pab txiv tub xwb, es yuav coj Paj Mab pab txiv tub mus khav tau teb tau chaw li cas no na yog. Niam Saub thiab Nais Phoo Vaj Pov mas yeej xaiv tau pab pawg neeg yog kawg kiag li thiab. Peb teeb meem no mas tsis yog pab hauv xum xum no mas yog tsis tau li na cov yawg na. Txheem qab luag no los yuav coj qub tub rog tuaj tua pov tseg li na. Npaum li no yog lwm pab lwm pawg tsis ntse tiag tiag lam mus ntse tau na. Ntshai os. Ntshai os. Ua neeg nyob txog thaum tej teeb meem tej ncauj lus no es mus txog ntua tej koom haum qub tub rog tej os, xab pha huam laus, mus rau tej koom haum Hmoob coj noj coj ua thoob plaws, ua Hmoob no ces thoob plaws lawm ne, national Hmoob lawm ne. Tam no luag pab kaj kiag qub tub rog ne tuaj tua ntag ne. Tej yam no ces yog lwm pab lwm pawg se ntes tsis tau na cov yawg.